first factor is relative humidity. So how does it depend? Relative humidity तो पहले होता क्या है? Relative humidity is actually percentage of water vapor present in air at a given time. So it is actually the percentage of water vapor present in air at a given time. ठीक है? So this is known as relative humidity. Now how is this relative humidity dependent on transpiration? How does transpiration affect it? Is affected by it. So transpiration is actually इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रिलेटिव ह्यूमिडिटी. ठीक है, तो एयर जितनी ज्यादा ह्यूमिड होगी लेस वाटर विल बी लॉस्ट बाय ट्रांसपिरेशन. बाय जितनी ज्यादा एयर ह्यूमिड होगी, सो एयर जब एटमॉस्फेरिक एयर जितनी ज्यादा ह्यूमिड होगी, दैट मीन्स द आउटसाइड एयर, दैट इज द एटमॉस्फेरिक एयर, विल बी हैविंग मोर वाटर पोटेंशियल देन द इनर एयर. ठीक है, so the plants, they will be absorbing more water rather than losing it by transpiration. Do you understand how is transpiration actually inversely proportional to relative humidity? Because जब एयर आउटसाइड एयर ज्यादा से ज्यादा ह्यूमिड होगी, ज्यादा परसेंटेज ऑफ वाटर वेपर होगा, so the water potential will be higher of the outside air as compared to that of the inner air. ठीक है, so now the second factor is actually the atmospheric temperature. Atmospheric temperature, so how does it depend on that? High temperature पे it opens the stomata. So high temperature opens the stomata. ठीक है, if we increase the temperature, the stomata, they are going to open. But if we increase the temperature to very high, if there is very high temperature, so what is going to happen? अगर temperature बहुत ज़्यादा high होगा तो it will cause the desiccation and closure of stomata. So it will cause desiccation of the leaves and closure of stomata. ठीक है, so this is the condition under very high temperature. ठीक है, and अगर temperature will be very low, अगर बहुत low होगा temperature, तो what will happen? So the stomata will close and it will decrease the rate of transpiration. So stomata will close and decrease the rate of transpiration. ठीक है, so this is how it depends on the atmospheric temperature. Now the third factor is light. Quickly take the screenshot of this. Done? Yes, done. Yes, ma'am. So the third factor on which transpiration depends is light. So the third factor is light. So how is transpiration affected by light? So the stomata, they open in light and they close in darkness. So the stomata open in light and they close in dark. ठीक है, this is very much understood. अच्छा, अब ये ऐसा क्यों होता है कि the stomata, they will open up in light and they will close in darkness? Because suppose if we increase the light intensity, suppose if we keep on increasing the light intensity, and we know photosynthesis के लिए, for the manufacture of food, जो plants को food manufacture करने हैं, उसके लिए sunlight is very much essential. ठीक है, suppose if we increase the intensity of the light, so the photosynthesis is going to increase. ठीक है, and since the photosynthesis, the rate of photosynthesis,
So since the rate of photosynthesis is going to increase, what will happen? There will be increase in the synthesis of glucose, because eventually photosynthesis के through what are the plants manufacturing? They are manufacturing glucose. ठीक है? तो जैसे ही there will be an increase in glucose concentration, तो glucose का concentration increase होएगा, तो guard cell में the glucose is going to accumulate, and since the glucose is going to accumulate in the guard cell, तो guard cell के अंदर कौन सी condition create हो जाएगी? There will be a hypertonic condition which will be created in the guard cell. ठीक है? अब hypertonic condition है in the guard cells, therefore the water कौन सी direction में move करेगा? The water will move from the subsidiary cells into the guard cells. ठीक है? Because the water always moves from hypotonic to hypertonic, therefore the guard cells will become turgid and the stomata will open. So this is basically the same mechanism कि which we have already explained कि stomata कब open होते हैं and कब close होते हैं. So therefore the guard cells they become turgid and the stoma or the stomatal pores they will open. ठीक है? But in case of excessive sunlight, अगर light बहुत ज्यादा increase कर देते हैं, so in case of excessive light, में what is going to happen? The stress hormone ABA is released. So in case of excessive light, the stress hormone which is ABA is released and the stoma will close. ठीक है? That is the stomatal pore is going to close. So this is how the transpiration is affected by several factors. ठीक है? So up till now we have talked about the transportation of water and minerals. We have talked about the types of transpiration, मतलब various factors which is affected by transpiration. Now there's a last topic in this chapter which is the transport of food. This is the last topic of this chapter, which is the transport of food. And we know food transport कौन करता है? Which component helps in transport of food? It is actually the phloem. ठीक है? So we know the transport of food is done by phloem. ठीक है? अब देखो phloem का स्ट्रक्चर क्या होता है? We know phloem में क्या प्रेजेंट होते हैं? phloem में भी कौन सा component है which is responsible for food transport? It is actually sieve tubes or sieve cells. ठीक है? So these are the cells which are responsible for transport of the food. And sieve tubes जो जो phloem का structure you already know. phloem की structure में what is there? So suppose if this is the sieve tube. So sieve tube में क्या होता है? तो यहाँ पे there are certain pores and sieve tube के साथ always एक additional cell हमेशा रहता है which are the companion cells. So companion cells and the sieve tube cells they are considered as the sister cells. And we have already talked about जब when we were doing the anatomy chapter, we already know कि अगर basically कुछ भी effect होगा companion cell पे, so the same effect will be there in the sieve tube cell also. ठीक है? So these are the companion cells. ठीक है? And this is the sieve tube cell. ठीक है? अब देखो how will the food be transported? So the movement of food it occurs by a hypothesis which is known as the mass flow hypothesis. ठीक है? So the movement of food occurs by mass flow hypothesis. ठीक है? So this hypothesis is the major जिसको हम bulk flow hypothesis भी बोलते हैं, because in plants the food is transported through this mechanism which is the mass flow hypothesis. ठीक है? And इसको mass flow hypothesis क्यों बोलते हैं? Because the food which is to be transported it goes in bulk, very बहुत large number में जाता है. ठीक है? So what does this mass flow hypothesis explain? It basically explains the source to sink का concept देते हैं. The source to sink concept. So this theory what does it explain? The source to sink concept. So source क्या होता है? Source is the region where the food is synthesized. ठीक है? And where is the food synthesized in case of plants? It is actually leaf. ठीक है? And what is sink? Sink is the region where is the food is stored. That is the storage organ. ठीक है? So sink is the region where the food will be stored. For example,
रूट, स्टेम एटसेट्रा, कोई भी रीजन में फूड स्टोर हो सकता है. सो जो मास फ्लो हाइपोथेसिस के थ्रू फूड ट्रांसपोर्ट होता है, इट फॉलोज दिस कॉन्सेप्ट विच इज द सोर्स टू सिंक. सो व्हाट इज द सोर्स? सोर्स इज ऑलवेज द रीजन जहां पे फूड सिंथेसाइज होता है, एंड सिंक इज द स्टोरेज रीजन जहां पे फूड स्टोर होता है. ठीक है. नाउ अच्छा, अब एक और चीज, वी ऑलरेडी नो, ये बायोमोलिक्यूल्स वाले चैप्टर में हम कर चुके हैं कि जब भी whenever there is synthesis of carbohydrates, the carbohydrates they are always synthesized as glucose, but they are transported as sucrose. There is a reason for this because we had already discussed in that chapter कि जो glucose होता है, it is actually a highly reducing sugar. ठीक है. So if you are transporting glucose in the same form, so it is practically impossible, and जो there will be continuous loss of water molecules which will actually reduce the molecular weight of the compound. Okay, so therefore glucose is always transported as sucrose, and sucrose is actually a disaccharide sugar and it is non-reducing. Therefore glucose is converted to sucrose and transported as sucrose itself. ठीक है. Now what is going to happen? And ये तो था कि transport कैसे हो रहा है, how is the glucose going to be stored? The glucose is always going to be stored as starch. ये सब हम already biomolecules वाले chapter में बात कर चुके हैं. ठीक है. So what will we do? The food is stored as starch. ठीक है. The food is stored as starch. Now अब जो ये फूड सिंथेसाइज हुआ है, ठीक है, द फूड विच सिंथेसाइज, अभी सिंथेसाइज कन्वर्ट किस फॉर्म में रखा है, दैट इज द फूड सिंथेसाइज, दैट इज सुक्रोज. ग्लूकोज के में सिंथेसाइज किया था, बट इट हैज बीन कन्वर्टेड इनटू सुक्रोज. ठीक है. इट इज फर्स्ट मूव्ड इनटू कंपेनियन सेल्स एंड देन इनटू द सीव सेल्स. सो द फूड सिंथेसाइज इज फर्स्ट moved into companion cells and then to the sieve cells. ठीक है. For example, suppose if this is one sieve tube cell, this is another sieve tube cell, and we have already discussed in the structure of phloem कि sieve tube cells में यहाँ पे there are perforations, there are large pores present here. ठीक है. तो यहाँ पे all these are the pores. ठीक है. and इसी के साइड में एकदम what will be present, there will be these companion cells. ठीक है. so as I said, जो food synthesize हुआ है, that is sucrose, it is firstly going to enter into the companion cells. ठीक है. so the food is entering here. So what is this? This is actually the food. ठीक है. And ये जो blue वाले cells क्या हैं? These are the companion cells. I've already labeled them before. So these are the companion cells. ठीक है. Now what is going to happen? जब यहाँ पे पहले companion cell में food आ गया, companion cell में आने के बाद now the food will move here into the sieve cell. ठीक है. Firstly, the food will enter into the companion cell and then it is going to enter into the sieve cell. अब मेरी बात सुनना. So when the sucrose, अब जैसे ही companion cell में food आ जाएगा तो companion cell से the food will diffuse into the sieve cell. ठीक है. Because they are the sister cells. जो भी activity companion cell में होगी, the same thing is going to happen with the sieve tube cell. ठीक है. अब gradually क्या होगा? More and more sucrose it is accumulating in the sieve tube cell. So more and more जिसकी वजह से क्या होगा? सुक्रोज का कॉन्सेंट्रेशन इट इज गोइंग टू इंक्रीज इन द सीव सेल. ठीक है. देयरफॉर अब ये मीडियम यहाँ का कैसे हो जाएगा, सीव ट्यूब सेल का. सो दिस मीडियम इज गोइंग टू बिकम नाउ हाइपरटोनिक. ठीक है. अभी मैं इस पर्टिकुलर ऊपर वाले सेल की बात कर रही हूँ. ठीक है. अभी क्या हुआ है, सबसे पहले द सुक्रोज केम इनटू द कंपेनियन सेल एंड आफ्टर कमिंग इनटू द कंपेनियन सेल नाउ द सुक्रोज गॉट डिफ्यूज्ड इनटू दिस सीव ट्यूब सेल. ठीक है. अब इसकी वजह से क्या हो गया, मोर एंड मोर सुक्रोज इज accumulating in the sieve tube cell, because of which there is a hypertonic condition which is created in this sieve tube cell. ठीक है. अब यहाँ पे जब hypertonic condition create हो गई है, what is going to happen? Therefore the water is going to move into this cell. The water comes from the surrounding cells into the sieve cells. ठीक है. Therefore the pressure starts to build up. अब देखो
अभी इस पर्टिकुलर सेल में हाइपरटोनिक कंडीशन क्रिएटेड है, बट इस वाले सेल में नहीं है. सो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द वाटर इज गोइंग टू एंटर फ्रॉम द एडजेसेंट sieve cells. So यहाँ पे क्या होगा, the water is going to enter. So this is the water, these are the water molecules which are going to enter. अब water molecules जब enter कर जाएंगे by the mechanism of osmosis, अब इस sieve tube cell का एरिया जो वॉल्यूम है वो एक डिफाइंड वॉल्यूम है. दे कैन नॉट एक्सपैंड, उनका वॉल्स जो है दे आर नॉट इलास्टिक. यहाँ पे ऑलरेडी हाइपरटोनिक कंडीशन वाज देयर, but now because of the osmosis mechanism the water is diffusing into the sieve tube cell by the osmosis process. ठीक है, अब इसके वजह से क्या होगा, the pressure will start building up in this sieve tube cell. So I can label these cells. So this cell is the first sieve tube cell and this is the second sieve tube cell. ठीक है, तो अब क्या होगा, फर्स्ट वाले sieve tube cell में जिसमें osmosis के थ्रू the water has entered, the pressure starts building up in the sieve tube cell 1. ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो गया, फर्स्ट वाले sieve tube cell में तो क्या हो गया, it has, first cell has high pressure and ये जो सेकेंड वाला सेल है it has लो प्रेशर. ठीक है, एंड कोई भी चीज कहां से मूव करेगी, इट मूव्स फ्रॉम हायर प्रेशर टू द लोअर प्रेशर. ठीक है, सो अब जो इसमें मटेरियल प्रेजेंट है, दैट इज जो sieve tube सेल में सुक्रोज प्रेजेंट है, इट विल स्टार्ट मूविंग फ्रॉम द डिफ्यूज फ्रॉम द sieve tube cell 1 to sieve tube cell 2. ठीक है, अब सेम चीज इसमें हो जाएगी जब sieve tube cell 2 में सुक्रोज आ जाएगा एंड यहाँ पे एक और एडजेसेंट, ये आपका sieve tube cell है, ये एक और sieve tube cell है. अब इसकी वजह से क्या होगा, जब यहाँ पे सुक्रोज आता जाएगा तो यहाँ पे now in sieve tube cell there will be hypertonic condition and hypertonic condition जब sieve tube cell 2 में create हो जाएगी तो water will diffuse from the sieve tube cell 3 around surrounding cell से the water will diffuse into the sieve tube cell 2. ठीक है, तो अब यहाँ पे अगेन sieve tube cell में प्रेशर कहाँ पे इंक्रीज होएगा, in the sieve tube cell 2. ठीक है, so now प्रेशर जब 2 से सेल 2 में इंक्रीज हो गया तो द सुक्रोज इज गोइंग टू मूव फ्रॉम विच रीजन, sieve tube cell 2 to sieve tube cell 3, higher pressure to a lower pressure. ठीक है, and in this way the material keeps on moving from higher pressure to the lower pressure. ठीक है, and as soon as the food moves to the storage organ it occurs with the help of ATP. suppose यहाँ पे इतने सारी sieve tube cells हैं and अब यहाँ पे आके ये क्या आ गया, now here comes up the storage organ. ठीक है, अब देखो यहाँ पे सपोज अब जब ये फूड मूव किया है, फूड मूव किया फ्रॉम ए सेल टू बी सेल, इसको I'll drop it now. Now the food has moved from, अब sieve tube cell 3 तक फूड आ चुका है, सुक्रोज आ चुका है. ठीक है, अब ये लास्ट sieve tube cell है, अब इसके बाद में फूड को डायरेक्टली कहाँ पे ट्रांसपोर्ट करना है, स्टोरेज ऑर्गन में. स्टोरेज ऑर्गन I've already told you, storage organ is the sink region, it can be root, stem or any other part of the plant. ठीक है, अब स्टोरेज ऑर्गन में जब इस सुक्रोज को एंटर कराना है तो इट विल रिक्वायर एनर्जी. तो इसके लिए क्या रिक्वायर होगा, एटीपी इज रिक्वायर्ड. ठीक है, सो फॉर दिस पर्पज एक्चुअली ATP is required. now अब देखो सुक्रोज के फॉर्म में फूड जो है वो मतलब इसमें स्टोरेज ऑर्गन में आ गया. ठीक है, अब बट अगेन द सेम थिंग, द फूड एक्चुअली हैज टू बी स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. बट व्हाई कांट वी स्टोर फूड डायरेक्टली एज सुक्रोज, वो तो नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, बट हम लोग उसको स्टार्च के फॉर्म में क्यों शुगर स्टोर करते हैं, प्लांट्स उसको व्हाई डू दे स्टोर इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च, बिकॉज नंबर वन थिंग, जो स्टार्च होता है इट इज एक्चुअली इनसॉल्युबल इन वाटर. ठीक है, and since it is insoluble in water therefore it will remain in that grain structure, grains की फॉर्म में present होगा, and grains की फॉर्म में present होगा तो therefore no endosmosis will occur. endosmosis नहीं होगा तो the starch is not going to dissolve in the water and कोई भी movement नहीं होगा, and the starch grains they are going to remain as such. therefore the plants they store their food in the form of starch only. ठीक है, and now you can already imagine इसमें there is no one particular direction कि food कहाँ पे move कर रहा है. अगर ये अभी तो यहाँ पे सेल 1 to सेल 2 to 3 मूव कर रहा है, बट अगर कॉन्सेंट्रेशन अगर इस सेल 2 में ज्यादा है तो इट कैन ऑल्सो मूव इनटू सेल नंबर 1 or it can move also into the cell number 3. so there is no particular direction, so therefore phloem के अंदर
The food can go in any direction, can go left, right, up, down, any direction. Therefore, the direction of the food is actually multi-directional. Okay? So this is how actually the food or the transport of food it actually occurs in plants by the phloem. ये समझ में आया? How what is this mass flow hypothesis? If anyone has any doubt regarding this, तो you guys can ask me. किसी को कुछ नहीं समझ में आया तो is there any doubt in mass flow hypothesis? समझ में आया? वैसे it's not very much complicated, it is easy. So इसमें इसका छोटा सा concept है, that is mass flow hypothesis. I'll just write down the description quickly and you guys can also note it down. ठीक है? Can I rub it? करो करो जल्दी करो. Yes, ma'am, done. मैम ये लास्ट टॉपिक है. Yes, it is the last.
So this mass flow hypothesis, that is the transport of food by the phloem, that topic is complete over here. And you can also add the diagram which is mentioned in your NCERT. जो NCERT में आपके बुक में जो diagram mention है, उसको clearly वो diagram भी you can draw. And अगर आपको कोई और भी diagram if you find it from anywhere else, so you can also put that diagram. ठीक है? So basically this chapter is over. Transport and plants chapter is over today. And इसके बाद में, as you said, we